Γεια σας, καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε στο H to the P Show. Αν είσαστε νέοι στο κανάλι μας, κάνετε subscribe, και κάνετε ένα share across all your social media platforms. Θα μιλήσουμε για το match που γίνει Κυριακή. Ήταν να κάνουμε χτες το pod, αλλά ο Στέφανος και ο Πέτρος είπαν ότι έχουν πολλή δουλειά, so that's why we changed it. Πολύ ωραίο. Όχι, εντάξει. Anyway, πώς είμαστε? Μα έτσι πως άρκεψες, δεν είμαι καλά. Αναστάτωσέ μας. Ωραία. Έκανες μακρόμα. Καλά ρε guys, like, εγώ δουλεύω πολλές ώρες, you know, you guys, lot of πάντα, luxury lives, innit? Άντε πάλι. Ξεκίνησε. Στέφανος δηλαδή, στο Λονδίνο δεν have health reasons, αλλά για μένα κάνουν διακοπές. Holiday. Anyway. Πάμε για την Ομόνοια. Άντε, πες μας, ρε παιδιά. Εντάξει, I'll start. The one thing ήταν να πω, ρε Πέτρο, checking the game που είδα το after you were talking about the high, got some πίσω after scoring the first goal. It was a good move as well, the way we opened them up. Έβαλαν το Στιπίνσκι, I thought, μπράβο τους. Εν το είδα εγώ όπως κάτσαμε τέτοια πίσω. I saw us actually have a few more chances πριν να κέψουν οι εκτάχανα to start playing well and stuff like that. So I don't know γιατί είδες το έτσι εσύ κάτσαμε πίσω. So πρέπει να μου εξήσεις what you thought. Γιατί είπες έτσι. On the WhatsApp group. Ο λόγος που το είπα ρε είναι επειδή τα πρώτα 5 λεπτά που άρκεψε το παιχνίδι η Ομόνοια ήταν πολλά πιεστική. Μπροστά σε όλες τις γραμμές ανάγκασε στην ΑΕΚ και έκαμε στο λάθος. Τούτα τα λεπτά που άρκεψε έτσι η Ομόνοια θύμισε μου τα πρώτα 15 λεπτά όπως αρκέψαμε με το ΑΠΟΕΛ. Το λοιπόν. Και όταν τέλειωσε και το παιχνίδι, κάμε πότ και τη νύχτα, το 2-2 μιλούμε, το πρώτο γύρο. Εντάξει. Και μόλις εβάλαμε το δεύτερο τέρμα, αντί να συνεχίσει η Ομόνοια με τον ίδιο ρυθμό, με την ίδια πίεση, μέσα στην έδρα σου, με τον κόσμο, για βάλεις άλλο τέρμα, έβαλες το πρώτο τέρμα και σταμάτησες την πίεση. Τούτο πράγμα είναι κάτι που δεν μπορώ να το καταλάβω, είναι κάτι που δεν μου αρέσει. Έβαλες το τέρμα, συνέχισε την πίεση, έχεις τον κόσμο δίπλα σου, έπιες το momentum, έπιες ψυχολογία. Συνέχισε το, βάλ' τους δεύτερο ή συνέχισε το τέλος του ημιχρόνου. Είναι κάτι που μπορείς να κάνεις. Γιατί το παιχνίδι που νικήσαμε την Πάφο, δείξαμε ότι μπορούμε να πιέσουμε και τα 90 λεπτά. Αν συνεχίζαμε με το ίδιο ρυθμό, όπως έκαμε τα πρώτα 5 λεπτά της ΑΕΚ, αν συνεχίζαμε το πρώτο ημίχρονο, ήταν να φάνε και δεύτερο, ήταν να φάνε και τρίτο. Με το momentum που πιάνει η Ομόνοια. Μετά το πρώτο τέρμα, κοινό ήταν. Είχαμε ευκαιρίες, ναι, είχαμε ευκαιρίες, αλλά δεν ήταν εκείνη η πίεση ασφιχτική που έβαλε στις ΑΕΚ, όπως τις έβαλε στα πρώτα 5 λεπτά. Και σταμάτησες να το κάνεις. Κάτσαν οι επιθετικοί μας πίσω από το κέντρο και περιμένασαι πάλι. Γι' αυτό το είπα στο message. My opinion. Okay. Εντάξει. Στέφανε, δεν μας να νομίζεις. How did you see the same way as Pedro, or do you think it was actually not a bad performance up to the red card? Πρώτον ημιχρονό, δεν έχω πολλά παράπονα. Εντάξει, έπρεπε, όπως λέει ο Πέτρος, να συνεχίσουμε με την πίεση. Ήταν, όπως τα θυμούμε, βάλαμε τον γκολ, ξεκινήσαμε πολλά καλά, δεν το περίμενα, ότι να βάλαμε γκολ από τα πρώτα 2 λεπτά του παιχνιδιού. Και δεν ξέρω, τα είχα ξεκίνησε kick-off και είχε μόνο τη μάπα η ΑΕΚ ύστερα. Και ήταν το approach που για μένα εκεί, από ό,τι είδα, ήταν counter. Άιστος να κρώνει η μάπα, επειδή τούτο είναι καλή με η μάπα και είναι καλή possession-based team, ας πούμε, με σέντρες. Ας τους
φτιάξουμε τις σέντρες που να βγάλουν και που να κρατούν τη μαπά, να φτιάξουν αντεπίθεση. Κρατούσαν τη μαπά, ναι, μετά που βάλαμε τον γκολ, αλλά ήταν κάπως επόκατσε ο ρυθμός τους και πιάμε λίγο παραπάνω εμείς τη μαπά και χάναμε ευκαιρίες εμείς μετά. Όχι πολλές, αλλά ήταν αρκετά για να βάλει το δεύτερο. Έβαλε το δεύτερο, ήταν offside. Προσωπική μου άποψη, αν δεν έτρωαμε την κοτσινή, είχε να δρούμε. Εχθές. No doubt. In my mind. No doubt. Σε performance, το χτεσινό έχω πολλά παράπονα, ειδικά μετά που είχαμε την κότσινη, ναι, φάμε τον γκολ που ήταν, δηλαδή έρχεται. Μπόρεσες και να βάλεις και δεύτερο, επειδή είχες και πολλούς ανοιχτούς χώρους για αριστερά, μια φάση του δεύτερου μικρόνου που μπορούσες να κάνεις κάτι παραπάνω, αλλά δεν κάναμε. Δηλαδή δεν είχε αρκετό movement για μένα και με πούσαν ανοιχτούς χώρους να τους χτυπήσουμε και να βάλουμε δεύτερο. Και ύστερα βάλε το ισοφάριση η ΑΕΚ και άλλο είτε να φάμε είτε ενός γελάσουμε. Εντάξει, έμεινε ισόπαλον στο τέλος. Είχαμε λίγο παραπάνω κατοχή στο δεύτερο ημίχρονο, τώρα από ό,τι είχαμε στο πρώτο ημίχρονο. Είχαμε παραπάνω κόνετζινι, πολύ λογικό. Αλλά εντάξει, εδώ που λέω, δεν έτρωγαμε την κότσινη που για μένα, δηλαδή έχει πολλούς που φταίουν το ότι ήταν against us. Για μένα, οκ, ναι. Μπορεί να πεις ένα αυστηρός. Για μένα, όχι, επειδή ναι, δεν μπορεί να είναι αυστηρός, αλλά έχεις κίτρινη. Μεν το κάνεις και το tackling. Δεν έχει λόγο. Για μένα. Δηλαδή έχεις ήδη κίτρινη. Έτσι τίποτε να σου κοιτά την κίτρινη ο διαιτητής. Ήδη κίτρινες, εύκολα. Να είσαι λίγο πιο προσεκτικός. Για μένα είναι το παράπονο μου. Δεν έχω παραπάνω μου διαιτητή, παραπάνω έχω μου Maric, επειδή είναι κοντά στο νου, έχεις ήδη κίτρινη, μην κάνεις λάθος, τουλάχιστον. Yeah, he's not inexperienced. There's πολύ inexperienced on Maric, so he's not like a young player, so it was a weird decision. It was the timing as well, just before half time. Όπως είπες ρε Στέφανε, like there was no need to do it. There was no need to do it. Φίλε, ήταν πολλά καλό το μέτρο μας, επειδή πριν την κοτσινή, επειδή βάλαμε το δεύτερο γκολ που μέτρησε offside, εγώ πιστεύω πως θα πάμε να βάλουμε ένα λόνα, αν δεν ήταν και η κοτσινή. Έτσι όπως το χωρούν εγώ. Για να μην παρεξηγηθώ, και έχω παράπονο που το performance που λέει ο Στέφανος. Έχω κανέναν παράπονο. Δεν μπορώ να πω ότι είναι η αθέληση, είναι η προσπάθεια, όπως με το ΑΠΟΕΛ που μπήκαμε κάμουν στην αγώνα. Και μετά την κότσινη είχαμε θέληση, είχαμε πάθος, είχε τα όλα η ομάδα. Προσπάθησε, δεν μπορώ να έχω παράπονο. Απλώς μένα το παράπονο μου ήταν γιατί μετά τον γκολ να μην συνεχίσω την ίδια πίεση. Τούτο μόνο. Ναι, επηρεάσαν η κότσινη. Εν την ιδέα ο διαιτητής θα του λάλει κανένας τίποτε και που την έωκε δεν μπορεί να του πεις πάλι τίποτε. Ό,τι και αν αποφάσισε ήταν σωστό. Για μένα. Αλλά εντάξει, εκείνη την ώρα ο Μάριτς έκαμε πολλά μεγάλο λάθος γιατί νόμιζε πως ήταν να τη φτάσει. Και πιάνε. Εδώ και σκαλό ρίζεν του διαιτητίας όχι κοτσίνη. Δεύτερη κίτρινη μου. Μα και μάπα να πιάνε, φαντάζομαι το αν δεν ξέρω, και μάπα να άγγισε, αλλά επειδή ήταν πίσω του παίχτη που έκαμε το τάκλι, πάλετε να φάει την κίτρινη. Εν τούτο που νευριάζω πολλές φορές με τούτη την ομάδα, ότι ξέρουμε ότι τόσοι, είπαμε το μετά το παιχνίδι με το ΑΠΟΕΛ, με την Πάφο, συγγνώμη, ξέρουμε ότι τόσοι και δεν μας το δείχνουν κάθε εύτομα. Εν τούτο που νευριάζουμε εμείς οι οπαδοί, μαζί με τούτη την ομάδα και μαζί με τους παίχτες. Που γι' αυτό το τάνι μας έντιαμε. Όχι αμέ, είπαμε το. Είμαστε τέταρτη θέση επειδή οι άλλοι που είναι κάτω μας είναι πιο αχρήστοι που μας. Τούτο είπαμε το.
Όπως η ΑΕΚ είναι και καμιά σούπερ ομάδα, μπορούμε να χτυπήσουμε και την τρίτη θέση. Μπορούμε. Ναι, impossible. Ναι. Μπορούμε, αλλά I don't see it. Τώρα Εγώ έτσι τίποτε, νομίζω... επειδή να χάσουν και τρίπον τους. Να καίτσες σου, να χάσουν, να χάσεις εσύ. Δηλαδή, δεν μπορεί με τεράστια διαφορά να μεταξύ μας. Δεν μπορούμε να τελειώσουμε την τρίτη. Ποιο βαθμί, και κάτι. Να άλλο πόσα, 8 παιχνίκια, 9, πόσα, 9, ναι. Είναι εκτός, wow. Απλά εγώ πιστεύω, ας πω κάτι, εγώ πιστεύω να πάσει balls deep στο κύπελλο. Επειδή ξέρω ότι η τετάρτη θέση είναι δική τους, αλλά που είναι άλλοι ρίσκος επειδή μπορεί να χάσουν την Ευρώπη αν και το κύπελλο να πουλούν. Άρα προτιμούν να πάνε ως τον τελικό. Αλλά να τα δώκουν και μες στο πράθυμα, να τελειώσουν τρίτη, nice, επειδή γίνονται τον κόλ τους έτσι. Φίλε, εξασφαλισμένη τέταρτη θέση μπορεί να το πεις. Εντάξει, έχεις 10 βαθμούς διαφορά. Mathematically, όχι, δεν είναι. Mathematically. Αλλά έτσι όπως χωρά πράγματα, πάλι δεν έχω εμπιστοσύνη. Απλά άλλο σου εξασφαλισμένη επειδή, όπως είπες και σου, εκείνοι που κάτω σου είναι πιο σωτέ. Και είπα τότε εγώ πολλές φορές, φούμε κανένα. Εγώ την Ομόνια που φούμε. Και αποδεικνύει μας το η Ομόνια κάθε εβδομάδα. Ότι τον εαυτό μας που φούμαστε. Εντάξει. Μπορούσαμε και να νικήσουμε εχθές την ΑΕΚ. Μπορούσε και να μας νικήσει. Να μην λαλούμε και πελάρες. Γιατί η ΑΕΚ ξέρουμε ότι έχει πολλά καλή κατοχή της μπάλας. Ξέρει να κυκλοφορά την μπάλα. Αλλά ήμασταν και εμείς και με 10 παίχτες πάρα πολλά επικίνδυνοι. Αν γίνους με το νούμερο 7 που έχουμε μες στην ομάδα μας ήταν λίγο πιο κλινικό. Όχι μόνο κλινικό. Φίλε, μα Παναγία μου ρε κουμπάρε, μια μας πάει μπορεί να κοντρολάρει. Δεν είναι προχωρώ. Δεν ξέρω να μου τι συμβαίνει, αλλά όπως και να έχει, αν ήταν πιο κλινικό όπως λέει και ο Τόμ, μπορούσε να ήταν και 2-0 πριν φάμε την κοτσίνη. Να σου πω, όχι μόνο Τζίνος. Εντάξει, έβαλαν το γκολ ο Στιμπίνσκι και όσοι έχασε ευκαιρίες. Έχασαν πολλές ευκαιρίες εχθές και πάντα θα δούμε το πράγμα. We're not clinical. Καθόλου. Φίλε, δεν ξέρω. Θέλει ανάσες. Εγγεγίνο. Άκου, έχω δικαιολογία τώρα. Έχουμε break. Άρα μετά τον break... Όχι, να πάει εθνική ως εμένα. Ναι, αλλά δεν να πάνε break. Θα εννοώ, μιλώ για την ομάδα. Ειδικά για την ομάδα. Φίλε, 10 παίχτες δική σου να πάνε εθνική. Ναι, Κυπρέοι. Παραπάνω είναι Κυπρέοι. Από ό,τι είδα να πάει ο Ιώβετιτς. Maric. Σε μέτω, ναι. Ζόχο. Αλλά είναι και πέρσι. Τινός έτσι. Anyway. Εντάξει ρε φίλε, όσο και θέλει, όσοι παίχτες και πάνε εθνική ρε φίλε, πάγκο έχεις. Γιατί μπορώ να φύγω και το σεμέδο στον πάγκο αν θέλω. Έχω και Λοΐζου, έχω και Αλιούμ, έχω και το βλοημένο το Μουσαλόφσκι που κάποτε ξιάνουμε ότι παίζει μες στην Ομονία. Και εν τούτο ρε παιδιά, εμένα με κοφτίζουν πολλά για το παράστημα, όπως είπε ο Στέφανος, I get it, τώρα το target να φτάσουμε τρίτη θέση, να πιάμε Ευρώπη. Αλλά μπορείς να πιάσεις πολύ θέση. It's not even, τούτα τα games τώρα, εντάξει, θέλουμε να δούμε κάτι from the team, αλλά όταν έμπαιζε ο Μιτσής, what's the point? Αν έμπαιζε που ήταν που αρχή, when it was important τα games μας, και τώρα they're not that important, I don't understand να που κάνουν με το Μιτσί, το Μουσαλόφσκι, I really don't understand it. I don't know. Εντάξει, για το Μουσαλόφσκι ρε φίλε,
μπορεί να θέλει και εκείνος το χρόνο προσαρμογής. Γιατί μπορούμε να πάρουμε παράδειγμα Μπέζου, στον πρώτο χρόνο που ήρθε. Μπορούμε να πάρουμε τον Ελάντε στις αρχές. Ή τον Κουλιμπαλί. Μπορεί να θέλει και τούτος προσαρμογή. Μπορεί στην προπόνηση να μην τον κοφτεί. Εντάξει, Κουλιμπαλί τόσο. Δηλαδή ήταν στις αρχές, ναι, τσαμπαλός, αλλά ύστερα ήταν πολλά καλός. Μπορεί να είναι και τούτος που θέλει έτσι. Δεν ξέρουμε. Αλλά μιας και συνάφερα τον Ελάντερ, να το πω τούτο βουλάλο μου μιας αρχής, ότι όσο αργός αν είναι, τόσο νου έχει. Τα clearance έκαμε. Ρε φίλε, ξέρει πού να σταθεί, ξέρει να πιάει position σωστό, ψήλος, δυνατός, έχει και καλή μπάσα, πολλά καλός με τον κεφάλι, μαζί με τον, όπως έχω τίποτε με τον Παναγιώτου, για το όνομα του Θεού. Παναγιώτου είναι ένα πολλά σημαντικό κομμάτι για την Ομονία. Αλλά τούτη στιγμή, όπως είναι ο Ελάντερ, που αρκεύει και δείχνει γιατί έχει έτσι το βιογραφικό του πολλά μεγάλο, δείχνει γιατί πρέπει να παίζει βασικός στην Ομόνια μαζί με τον Κουλιμπαλί, που είναι πολλά καλό δίδυμο. Δεν ξέρω να έχετε πει εσείς για το θέμα για τον Ελάντερ, γιατί θέλω να ανοίξω άλλο 2-3 θέματα για κάποιους παίχτες, αλλά πρώτα θέλω να πείτε εσείς για τον Ελάντερ. Είμαι ευχαριστημένος. I like him. Εκείνο που περίμενα που λέω του, επειδή εχώρουν τον που ήταν και στη Rangers, που έπαιζε, να αρέσκε μου πολλά. Ήταν το ηγέτης και της άμυνας, που ήταν ο Γκέραρτ, που πιάνε το πρωτάθλημα, και άρεσκε μου πολλά. Και λαλώ παιχτούρα, επειδή θυμώ τον που έπαιζε και στη Μπολόνια ακόμα, και σε άλλες ομάδες, και που τον επιάμε ήμουν πολλά ευχαριστημένος. Εντάξει, ενώ όπως τον Κουλιμπαλί, τον Πόλο είδαμε, δηλαδή, όπως και μου λέει προθέρμαση, ξέρω ότι ο Σπαν μπήκα καλά στο κλίμα της ομάδας, αλλά τώρα που παίζει παιχνίκια, ρε φίλε, φαίνεται η ποιότητα του. Και που προσέχει, ξέρεις, που έκαμε warm-up στην ομάδα, που μπαίνει καλά στην 11, και ξέρω εγώ τώρα, χωρίς, δηλαδή, can tell, ότι τόσο άνθρωπος έπαιζε σε εκείνο το επίπεδο. Και το, δάμε, πολλά σημαντικό. Μπορεί να μην είναι πιο γλυόρος, αλλά παίζει μεγάλο ρόλο να φτιάχνει οι σέντρες. Δηλαδή, έχετε η ΑΕΚ την ομάδα σέντρας, που φτιάχνει, πάει στα πλάγια και βγάλει σέντρες, ήταν σουμί. Και όχι μόνο τούτο, ρε Στέφανε, που η ΑΕΚ είναι ομάδα που παίζει πλάγια και βγάλει πολλές σέντρες, και είχαμε πάρα πολλές σέντρες εχθές, και κερδίζει και ΑΕΚ και 15 κόρνερ. Ναι. Ναι. Δηλαδή, εν τούτο που λέω ότι οι δυο ιστόπερ σου πρέπει να είναι 1,90 και πάνω. Πρέπει να είναι. Και φάνηκε εχθές, ο Παναγιώτου είναι ψηλό παιδί. Και ψηλό παιδί ο Παναγιώτου. Όπως τον Ελάντερ Κουλιμπαλί. Αλλά ο Ελάντερ με την εξυπνάδα του και το ύψος του ξέρει πού να σταθεί για να μπορεί να φτιάξει τη μάπα ή να κάνει μπλοκ ή οτιδήποτε. Και physical. Physical. Μου αρέσει. Και physical. Ναι. Τόμ. Ένα λεπτό να δω πώς θα είναι ο Παναγιώτου, τα ψηλός είναι... 87 κάπου είναι. 1.83 meters. Και να βάλω το Χάλαντα. 83. Ένα είναι κατάκι. Ναι. Ένα λεπτό, να δούμε και το φίλο μας το Χάλαντα, if I spell his name right. I think I have, yeah. Πέτρο, που γνώρισες το Χελάντερ εντός του χώρες, έτσι. Έχουν πάρει
Η φωτογραφία έστειλα στην. Μια κελέ ακριβώς. Είναι μια κελέ ακριβώς. Η κελέ του είναι με την κορνίζα. Ας σου πω 1.92. Εντάξει. 10 πόντους ρε κουμπάρε, πιο ψηλός. Γιατί. Κοινάω δε. Και εγώ χωρώ τον Παναγιώτου, I think he's quite tall, αλλά τώρα, no. No, he's not tall. Τον Παναγιώτου βάλει τον, έχει καλό timing στο jumping. Το timing που κάνει είπα στον jump και πετάσσεται πιο ψηλά από τους άλλους και το timing που κάνει. Πόσες βολές έσβησε και τον Ζάιρο ο Παναγιώτου, αν θυμάστε. Πολλές φορές. Γιατί έχει το timing. Ναι, βοηθάει ο pace του. Βοηθάει ο pace του. Εννοείται. Αλλά έχει φορές ότι θέλεις νου. Και άλλο Παναγιώτου είναι έχει νου. Αλλά άλλο να παίζεις σε πιο ψηλό επίπεδο, Μπολόνια Rangers, και άλλο να σου μοιάζουν μες στην Ομονία. Δεν είναι το ίδιο το σκεπτικό. Ναι. Χωρίς, εντάξει, μαθαίνει ο Παναγιώτου ακόμα. Εντάξει, έπαιξε και εναντίον την United, που αυτή ήταν πολλά καλός, του άλλου και γκολ. Έπαιξε ευρωπαϊκά παιχνίδια με εμάς. Αλλά πάλι, it's not the same. Αλλά πάλι he's growing, μαθαίνει, και ξέρεις, μπορεί να πάει και ως εξωτερικό να δείξει την ποιότητα του. Πρέπει να πάει. Ναι. Πρέπει να πάει. Και ο Χάμπος πρέπει να πάει, και ο Λοΐζου πρέπει να πάει, και ο Παναγιώτου πρέπει να πάει. Πρέπει να πάει. Ήταν να πω ότι αρέσκει που μάχομαστε έτσι για τους Κυπραίους, επειδή θέλουν να αφιώσει να μάθουν την μάπαν τους και become better players πρώτα. Αλλά είναι κρίμα, because it just shows you that we know deep down. Αρέσκει μας να έχουμε Κυπραίους στη ομάδα, αλλά να μπορούν να μάθουν τίποτα, ρε. Εν τούτο το κρίμα. Ό,τι εμάθαν, ποτά εμάθασαι. Ναι. Ό,τι εμάθαν, εμάθαν. Και παίχτες που πιάνουν και τρόπια με εμάς. Και είχαν και εμπειρίες στην Ευρώπη. Τώρα που είπετε για τούτο, εντάξει, I understand it. Δεν ήξερα αν είδατε το στο Facebook page της Ομόνοιας, τα για τον Κακουλή. Όλα τα πράγματα που γράψαν για τον άνθρωπο αρέσουν πολλά. Αλλά το ένα σπαστικό, it went on too long. Και λένε κάτι πελάρες τα if he triumphs, we all triumph. If he fails, we all fail. If he does this, we all do this. And like, κανεί ρε. Άις το μητσί να πάει να παίξει μάπαν του. If he triumphs, he's going to all triumph with us. Like, okay, whatever. Give it a rest. It's bad marketing, right? Who cares? Like, for me, just say good luck. Thank you for all you've done. Good luck to you. Simple as that. Τώρα που συνάφερες τον Κακουλή, είχαν πολλές φορές χτες με την ΑΕΚ που γύρευκα τον Κακουλή. Που έπαιζε με 10 παίχτες και είχε τόσους χώρους ανοιχτούς η ΑΕΚ που ήβραμε και ευκαιρίες να σκοράρουμε. Αν ήταν ο Κακουλής εχθές, όλα όσο τους δέρναμε, λόγω του pace. Ήταν να τους γελάσουμε. Ήταν να τους γελάσουμε, ναι. Επειδή ήταν το παιχνίδι για εκείνον έψες. That's the irony, ήταν τόσο γελόταιο και δηλαδή είχαμε έτσι ανοιχτή άμυνα μπροστά μας και δεν χρησιμοποιήσαν τόσο πολλά έτσι. Πρίφτη. Και όχι μόνο τούτο, γιατί εχθές ο Ιώβετιτς, γιατί ο λόγος που λαλώ ότι ήθελαν Κακουλή είναι επειδή εχθές ο Ιώβετιτς ήταν απίστευτος. Ο τρόπος που κράεν τη μάπα και προστάτευκεν την, αν είχε έναν παίχτη ομπρός γλίωρο να τη δω και μπροστά να φύγει, θα ήταν το πολλά ωραίο combination. Γιατί για μένα που κράεν τη μάπα ο Ιώβετιτς είχε πίσω του Κιό και 3 παίχτες κάποτε και κράνει την μάπα και γύρευκε μπάσα να ειδόκει, αν είχε Κακουλίον και αμέσως στην επίθεση και δίαν την στο κενό, ήταν να τους γελάσουμε χτες. Ήταν να τους γελάσουμε. Αλλά ο Ιώβετιτς χτες ήταν τρομερός. Δείχνει γιατί είναι η quality του είναι πολλά ψηλό. Ο τρόπος που θα παίξει με τα Πόλωνα, είναι τελευταίο του μάτσου. Ήταν κοτσί. Ναι, ήταν. Yep. Ο τρόπος που κράει την μάπα, ο τρόπος που βλέπει παιχνίδι, είναι απίστευτος. Είναι απίστευτος. Ναι.
Έχω, Κεντσέο. sorry, έχω τα Κεντσέο. stats. Έχω τα stats τα με shots on target 4 για μας, 6 για εκείνους. Shots off target 4 εμείς, 9 εκείνοι. Possession εντάξει, καθυστερούμε εμείς να έχουμε less possession προχτές, 32%, τούτοι 68. Corner kicks, εν τούτο που, like, wow, 2 εμείς, 2, τούτοι 14. Offsides, 1 each. Fouls 11, Gini 10. Εντάξει, 1 red card, 2 yellows, and 1 yellow for them, sorry. Yeah, as well, I think Fabiano έκαμε a lot of important saves. Do you know, σας πω, ήταν κρίμα ήταν when he made that save, and then that bastard was there at the right time. Or Aito, number dollars. Like, it's such a shame, man. Ήταν τυχερό. Γιατί δεν μπορεί να αποκρούσει ο Φαμπιάνο τη μάπα και να πάει έξω ή να ρέξει που πάνω που τον παίχτη ή κάτι. Πήγαινε ακριβώς και είναι για μένα και να το βάλει ο παίχτης. Do you think, ρε Πέτρο, τώρα που μιλήσαμε για το Χάλαντα, νομίζω είναι ποιος που ευκήγεν έξω, δεν ήξερα ποιο παίχτη ήταν της ΑΕΚ, που ευκάλεν τη σέντρα για το γκολ. So I was thinking it was a bit too soft on him. Τα είχαν πιέν του έτσι δυνατά πάνω του to stop him. That was probably an early mistake. Αν το θυμάστε. Ήταν ο Κούλιμπα. Was it Κούλιμπα? Εντάξει. Ήταν πάσα έτσι ο Λόισα και σούταρε ο Λόισα. Ωραία, ευκάλα σέντρα. Ευκάλα σέντρα. Ναι. It was a header and then a rebound. Yeah. Έναν άλλον παίχτη που θέλω να μιλήσουμε, άλλο δυο παίχτες που θέλω να μιλήσουμε, που δεν περίμενα ποτέ να το πω. Άρεσε μου απίστευτα ο Χαμάς. Oh, wow. Oh, wow. Ήταν το καλύτερο του παιχνίδι αμυντικά, γιατί δεν μπορεί να πολλοφκεί μπροστά ο άνθρωπος. Αμυντικά, και τον Φαράζ νομίζω, ευίδωσε τον. Ο Φαράζ πρέπει να είναι από τους πιο γλύρους στο πρωτάθλημα και από τους πιο πολλά καλούς τεχνίτες. Ευίδωσε τον, δεν τον άφηκε να βγάλει μια σέντρα. Έκαμε μπλοκ συνέχεια, τα position του ήταν τέλειο. Εκάλεψε τη γλιοράδα του Φαράζ με έξυπνο position. Ήταν μαχητικός. Ήταν απίστευτος. Ήταν απίστευτος. Εντυπωσιάστηκα πάρα πολλά που το Χαμάς. Παρόλο που ήθελα τον Κίτσο, που τον δεν τον αλλάσω τον Κίτσο. Δεν τον αλλάσω με τίποτε. Όσα καλά παιχνίκια να κάνει ο Χαμάς, εμένα παίχτης μου ο Κίτσος. Αλλά εχθές ο Χαμάς αμυντικά ήταν wow. Μα είναι το σπαστικό. Όχι με μόνο το Χαμάς, είναι όλοι οι παίχτες μας. Έχει παιχνίδια που you think wow, they've turned the corner που λαλούμε. Αλλά άλλο match, they'll be crap. Ας σας ρωτήσω κάτι. Πέμας. Do you think ενώ τσάμε η μάπα τους να μας κάνουν να νομίζω ότι η τσάμε ποιότητα τους σαν να παράδειγμα ο Χαμάς είχαμε πολλές φορές getting cooked by bare wingers. Do you think it's lack of defending or commitment? Όχι φίλε. Η ομάδα για μένα είναι για πιο ψηλά και από την τρίτη θέση. Η Ομόνια commitment. Είναι για πρώτη ή για δεύτερη θέση. Όταν θέλουν. Αποδείχθηκε χτες με την ΑΕΚ με 10 παίχτες για μια ώρα ακριβώς και Μπορεί να γίνω. Παίζει ρόλο. Όπως και να έχει. Όπως με το παιχνίδι με την ΑΕΚ για 60 λεπτά παίζει με 10 παίχτες, όπως και τα 90 λεπτά με την Πάφο δείχνει η ομάδα ότι μπορεί. Παιχνίδια με τα ΑΠΟΕΛ δείχνει
ποια είναι η Ομόνοια φέτος. Μια έτσι, μια γιουβέτσι. Η Ομόνοια, είπαμε τώρα, Στέφανε, μετά το παιχνίδι με την Πάφο, ότι αν παίζουν έστω και το 50% έτσι σε κάθε παιχνίδι, δεν ήμασταν πρώτοι. Δεν ήμασταν πρώτοι. Αν δεν ήμασταν πρώτοι, θα ήμασταν δεύτεροι με 1-2 βαθμούς διαφορά το ποντί. Έχουμε καλούς παίχτες. Μπορεί σε κάποιες θέσεις να θέλουμε λίγο παραπάνω ποιότητα, αλλά μπορούσι όταν θέλουν. Φίλε, on paper, we have one of the best teams in the league. If not the third, I would say, best team, in my opinion. And Dudo, like the Halalio Tony K lack of a good coach. Το πρόβλημα με τον προπονητή is that they don't rest players at the right time. They don't take players take them out at the right time to have for substitutions. And also, you keep playing them. What's the point? And Jeff Teobechtis, he's going to keep playing. Allah, when they're not on form, and Gino's probably nah, you're not playing well. And that's if Galo is but yeah, Fedos is weird because apart from the Aboel game, I'm trying to think. Άλλο games, εντάξει, μες στη Ευρώπη as well με την Buffalo, that was a disappointment. I'm trying to think which game were we really bad, because ο Petros λέει πάντα για την ομάδα, they actually show fight and just σταματούσαν. Αλλά I'm trying to think. Apart from Aboel, what was the worst performance of the season? It's probably that one. Apollonas, 1-1. No, it wasn't that bad. Χειρότερο ήταν, με το Απόλλωνα χειρότερο. Ναι, ήταν χειρότερα, ήταν μπάτζο τον Απόλλωνα. Με τούτον Απόλλωνα που βλέπουμε. Αλλά πάλι έχασες ευκαιρίες, έπαιξες καλά στο παιχνίδι. Όχι, όχι καλά, αλλά ήταν πιο μπακιό. Το τσακιό εννοείς ξα που σε φάμε. Όχι, εκείνο που έφαμε κότσινη, that was not exactly, they tried. The one in the Rasibi, I think they were really poor, in my opinion, anyway. It was. Gino, pues, έφαμε μας, έδεραν μας, sorry, 2-0. Νόρθος. Ναι. Και Gino έβαλες γκολ offside. Έβαλες γκολ, εντάξει, είναι μετρήσε. Πάλι που μαλακίες σου που τα φάες, τα δέρματα. I think it was just underestimated, mostly. Αλλά εντάξει, ήταν. Εν έθελε και η μάπα να μπει με την παιχνίδια όρθωση. Εν έθελε να μπει. Ο πορτάρις τους να θυμούμε, ναι, μπράβο. Έφαγε 40 τέρματα φέτος και θυμήθηκε με την Ομόνοια δεν θέλει ένα. Το παιχνίδι με 29 το 1-1. Here we go. A good coach can make an average players play good. An average coach will make good players play average. Yeah. Εντάξει, δεν διαφωνώ με τον Τόνι. Οι δυνατότητες του Αναστασίου είναι ως τσαμέ. Έκαμε πολύ διαφορά που μετά τον Ταμπράουσκας, αλλά αν μπορεί να σου κάνει και το βήμα το παραπάνω. Για τη δεύτερη και την πρώτη θέση. Δεν μπορεί ο Αναστασίου. Ως τσαμέ μπορεί. I still believe that Nabuiba last week after the Aboel game, I wouldn't keep him even as a sporting director. They're going to keep him, aren't they? They're not going to get rid of him. Not yet. No, they're not. Γιατί όποτε τον έθελες τον Αναστασίου και ό,τι τον έθελες ήταν για μένα. Yeah. Δηλαδή, εν πάει να τον διώξεις. Εντάξει, όπως θα λέει και ο Στέλ, facts don't care about feelings, but I want to talk about other two players. Πρώτο το MVP μου, Εράκοβιτς. For me. Ο άνθρωπος έκαμε τα ούλα, παντού, μπροστά, πίσω, ήταν παντού. Και για μένα, εντάξει, αν μπορείς να βγάλεις MVP, για μένα προσωπικά είναι ο Εράκοβιτς. Οκ. Είπες άλλος δυο παίχτες. Είπες για τρεις τώρα. Είπες για τον Χάλαντα, είπες για τον Χαμάς και τώρα τον Εράκοβιτς. Και άφηκα τον τελευταίο,
τον Μασούρα. He was very Ο Μασούρας που την ώρα που έμπηκε, γιατί μόλις έμπηκε ο Μασούρας μόνο από τα δεξιά έπαιζαμε, ήταν κίνδυνος θάνατος για την ΑΕΚ. Ήταν μια ρουκέτα. Με την ταχύτητα του, αν ο Μασούρας είχε τουλάχιστον έναν ή δυο παιχνίδια πάνω του παραπάνω, γιατί είχε έναν άμιση μήνα που κάθεται το παιδί, γιατί φάνηκε που το touch, που την πάσα και με την ώρα. Ήταν και τραυματίας. Ναι. Αν είχε ένα παιχνίδι πάνω του, θα έκαμε τη διαφορά ούλη ο Μασούρας. When was his last game? When was it? Okay. Ένα θύμα. Before Buffalo. How are we going to find this out, Dora? Like, let me... Πιάνε τηλέφωνο, το ρωτήσουν. Νομίζω ήταν το 1-1, αν δεν κάνω λάθος. Με Buffalo. Με τον Απόλλωνα. Με Buffalo. Στο conference. Μα έπαιξε. Δεν πήγε αλλαγή. Νομίζω πήγε αλλαγή και το επόμενο παιχνίδι έπαιξε. Επειδή ήταν τραυματίας ο Μασούρα και έπαιζε ο Διονγκού. Ναι, έτσι δύο παιχνίδια ο Διονγκού. Πρέπει να είναι πιο πριν το παιχνίδι της Buffalo του conference κόμμα. Αμβάλλω appearances and that. Μπορεί και 2 μήνες. Όχι, 2 μήνες όχι. Όχι, 2 μήνες όχι. Ένα σίγουρα, αλλά εγώ νομίζω πρέπει να έχει 1,5. Και φάνηκε χτες του Μασούρα, αν έκαμε τη διαφορά ο Μασούρας η ώρα που μπήκε. Γιατί κατέβαινε πολλά ψηλά η ΑΕΚ και έβρισκε πολλούς χώρους ο Μασούρας και έκαμε προβλήματα. Θέλω ο Μασούρας, ο Κίτσος, δεν είπα το πολλές φορές, θέλω να παίζουν βασική. Θέλω να παίζουν βασική. Λόγω την ταχύτητα τους και τη δύναμη τους. Yeah, they have aggression, pace. Okay, δεν έχουν τις σέντρες που... Βάλε και ο Ντουγκού σέντρες του είναι the best. Ο Χαμάς είναι λίγο πιο καλύτερος πατσίνο. Πας στην technical side, μπορεί να πω είναι καλύτερος ο Χαμάς. Είναι. Ναι. Αλλά σε aggression, pace, recovery, τούτα ούλα, ας πούμε, θέλεις σε έναν derby. He's your guy. The same with Masura. He's more physical, he's more... Δεν μπορώ να σου πω, έχει καλύτερο touch που τον τούτο, ακόμα, και πον Διονγκού. Ο Μασούρας. Δηλαδή... Τελευταία φορά που ήταν στον πάγκο ήταν Ομόνοια 29, ρε παιδιά. Ύστερα παίξαμε Ομόνοια Δρύπου, muscle injury, Απόλλωνα, muscle injury, Πάφο, muscle injury και το Αποέλ. Με το Αποέλ ήταν muscle injury, so he's been out for fucking months, or weeks, sorry. 1.5 months. Και δεν θυμώ ρε Στέφανε against Πάφο, if he came on. I don't think he did, ρε. No, he didn't come on. He was injured. Και λαλούσαμε ότι ο Διογκού είναι να κρούσει επειδή δεν έχει παίχτη να τον αλλάξει. Θυμούμε την κουβέντα που την κάναμε. Ότι πέσανε η φαγή του. Πέσανε η φαγή του. Ναι. Εστράωχε και εκείνη την ώρα που πάμε το τέρμα. Δεν μου λάβει μέσα. I don't know what it is, Steve. It's πολλά τον Adebayo, but obviously the right back version of Diunku. Έτσι άνθρωπο, έτσι... Δεν μπορώ, η σκαλούπι του, is just his shape. It's just the way he moves. Weird first touch. Yeah. Everything's weird. Σαν τον Ευάτρο, he's weird as well. Honestly, we've got some weird players in this team this year. We are a weird team. Εμένα ο Διονγκού θυμίζει μου τον Bob Marley. Έχει φορές που φοβούμαι να πάω σαφτείς για μια ψηλή πριν αρκεψεί το μάτσο. It wouldn't surprise me, man.
Αν έρχεται και με τη ρέγγε, το καπελί της Το ρέγγε, καπέλο. Yeah. Oh, beanie. Then beanie, I think. Yeah. ήταν να μαρσουγούν όλοι μες στα ποητήρια. Yeah. Were you surprised to see Bezos come on? Yes. I'm always surprised to see him go on, let's be honest. It was a very smart move. I thought he wasn't going to play. Δηλάωσαν πολύ finished. Finished. Ούτε εγώ περίμενα να παίξει, αλλά ήταν πολλά smart move. Να βάλεις τον Bezos την ώρα που στο 90, γιατί ήταν στα καλά του και ο Γιωβετίτς και είναι καλός πασαδόρος και σύρνεις άλλον πασαδόρο μέσα στο γήπεδο που έχει έχει καλό vision ο Bezos. It was smart move. Εντάξει, δεν είχε το pace, αλλά ο Bezos την τελευταία φάση, το τελευταίο λεπτό που κερδίσαμε το corner, το τελευταίο στο 93-94. Ναι, στο 93, ναι. Ναι, αν ήταν που την άλλη μπάντα, το εκτελέσει ο Bezos, δεν το πάει και απευθείας. Τα καλύτερα το κάνουν που έτσι τα αριστερά του. Ναι. Το έκαμε το εκείνο, λυσίρι έτσι. Όλοι ξέρουν τα κόρνε του τέλος είναι. Είναι πιο επικίνδυνα τα κόρνε του παρά του... Ποιος το έκαμε, ο Εβάντρο που το έκαμε. Ο Βάντρο. Είδε ο Βάντρο και ο Χαμάς. Big difference. Big difference. Είχε στην την ώρα, τα τελευταία 10 λεπτά, 3 παίχτες που οι παλιές τους εφαρμάτσι. Εβάντρο, Μπεζούς και Γιωβετίτς. Αν είχες μέσα έναν πλήρων παίχτη, είσαι στον Αλιούμ, αλλά αν είχες τουλάχιστον ή τον Κακουλή, με εκείνους τους τρεις που έχουν φοβερές παλιές. Ριβολάρ, στα πόκια. Όπως έκαναν το πρόμεχνη, που παίξαμε στο αρένα του 3-0. Τα δυο γκολ που βάλε, εβολάραν το ima πάνω στα πόκια. Ακριβώς, ναι, δηλαδή είχες 3 πασαδόρους μέσα στο γήπεδο και είχες τον κατάλληλο παίχτη στα πλάγια, γιατί έπαιξε ο Βάντρος στα πλάγια, που τα δεξιά. Εντάξει, για μένα ήταν smart move. Αλλά εντάξει, για 3-4 λεπτά ήταν που ήταν να σου κάνει, αλλά ήταν smart move. Do you think we miss Simic? Yeah, Stefanos, you know what game I really missed him? It was back in the Conference League against Buffalo. That energy, Jodo energy. Yeah. Are we talking about the same player? Oh, simple here, Simic. Yeah, I was going to say, I wasn't sure you were talking about the same player. In all the games. Because he pushes the team. Yeah. Τραβά την ομάδα πάνω του. Και προχτές με την Άκη φάνηκε πολλά η απουσία. Πάρα πολλά. Έχει φορές με τον Simic που παίζει πας στα αριστερά and he just ventures off into the middle, πάει δεξιά, πάει πίσω in the middle, πάει αριστερά. He just never stops ο άνθρωπος and we do miss him. Και δεν ξέρει κανένας ποιος να το μαρκάρει. Γιατί αν παίζει με τα δεξιά και συγκλίνει προς το κέντρο, ο Μπακ δεν ξέρει τι μου να κάνει. Τώρα να πάω να τον βουρήσω, να μείνω στη θέση μου. Το μου αρέσει και πολλά που κάνουν ο Σίμιτς, μετρά παραπάνω από ασκήσεις και από γκολ. Εκείνο που κάνουν ο Σίμιτς, τράβαν παίχτες πάνω του για να ανοίγει χώρους προς τον εκείνος που να βγάλει την πάσα και εκείνος που να έχει τον χώρο που να κάνει το σούτ. Είχε και φορές που ανοίγει χώρους για να σουτάρει ο παίχτης. Δηλαδή, εκείνη η δουλειά που κάνουν, εκείνη η ξυπνάδα που είχαν, που τράβαν παίχτες πάνω του και ακόμα και ο τρόπος που έκαναν counter-attack, ο ίδιος, και διένε μπάσες, και που, εντάξει, δεν έβαλε και πολλά γκολ, αλλά παραπάνω, έτσι όπως έλεγε, ξυπνάδα. Που ανοίγει χώρους, που τράβαν παίχτες πάνω του, που έφτιανε counter και διένε εκείνες προθυμένες. Δηλαδή, ακριβώς και από ότι θέλει ο παίχτης, and key, άμα φτιάνεις μπροστά.
Lucky. Yeah, ήταν να πω, τώρα, this is important. Εγώ συμφωνώ με τον Petro when Petro keeps talking about like pushing them like BSing and stuff like that. Or the next manager, the next coach in Omonoia has to be one of these kind of coaches. And θέλουν να δω defensive tactics all the time. Καταλαβαίνω, έχει games where you have to be like this, you have to be clever. Έχει άλλα match that just, what's the point? Να είσαι έτσι πάντα. Then so like I don't know if you've been watching the No Choftas, especially on the membership thing. Lali Dahai or Stadios Elaine Dahai's got a feeling it could be Babastavo thinking of going. I don't really see it. I don't think he will leave. I don't think he'll sell it. Dora, I don't think so. So I don't know if you guys agree with me or holiday or Alos Boss. I don't know, man. I don't know. But would you be surprised if he did? Would you be surprised? What? Well, like if he leaves, if he sells it, yeah, I would be surprised. I just don't. Yeah, I just don't see it. The thing that scares us is that his goal was to make the club profitable, to make it sustainably valuable and all that great stuff, to be able to sell it in the future. That's why I'm asking if it's a surprise if he does that one day and goes on and sell the club. Φίλε, τούτο που λέει ο Στέλ έχει μια λογική και γιατί το λαλώ. Πόσο καιρό έχει που ακούμε ότι να αρκέψουμε το γήπεδο. Ένα χρόνο. Γιατί δεν το αρκεύκουμε, αφού είναι ούλα έτοιμα, αγοράσουμε τα ούλα. Γιατί δεν μπαίνουν οι γύροι μέσα να αρκεύκουν να... Σημαίνει ότι μπορεί, όπως λέει, εντάξει, δεν είπεν το, δεν τα άκουσα ούλα του που είπε ο Στέρ, με τη λογική τη δική μου, ότι που τη στιγμή που τα έχεις ούλα έτοιμα, αγόρασες όλη τη γη, έχεις όλες τις άδειες, όπως μας λαλούν, έπρεπε ήδη να αρκέψεις. Είπες ότι ως το 28 θα είσαι έτοιμο. Δάμε, έφυγε σχεδόν το μισό 25 και ακόμα δεν έμπηκε βίδα μέσα. He wanted to go. He needs to find someone to buy the shares from him and pay back the loans. Baba gave it to the limited. Okay. Αν ήταν κάποιος να φύγει, ναι, η προτεραιότητα του θα ήταν το γήπεδο. Ήταν να πουλήσει τα shares του που λαλεί ο φίλος ο Τόνι και να ονόσουν να ντραμε. Αν ήταν για να μείνει, ήταν να αρκέψει το γήπεδο, αφού είναι ούλα έτοιμα. I didn't realize that was their plan. 2028. Fucking hell. They better hurry up. Είπαμε, ούτε σπον δεν έπαιζε μες στο γήπεδο ακόμα. That's terrible. Άκουα ότι έγινε το παιχνί πέρσι τον τελικό για να πιάει τις άδειες που τον πρόεδρο. Για να προχωρήσουν πιο γρήγορα. Ήθελα να σας ρωτήσω. Allegedly. Ήταν να το πω και τούτο. Πρώτα, ας άσουν την ομάδα, να είμαστε ανταγωνιστικοί. Και τόσα χρόνια ζήσαμε χωρίς το γήπεδο. Αν δεν ζήσουμε άλλο 3-4 χρόνια χωρίς το γήπεδο, ζούμε πάλι. Πέτρα, θυμάσαι ότι είναι τα πέλα που είχαν τζάμε, που πάει προς το Κασίπι, τον Τζερόν Τρόφμαν που βάλασαν για το γήπεδο της Ομόνοιας που να χτιστεί, τον Τζερόν Τρόφμαν. Wasn't that years ago? I had my yawa when this started. I had fucking hair. Είχε μαλλιά, ρε. Είχε μαλλιά, ρε. Πρέπει να είσαι όμορφος. Τώρα που είπε, it's going to be a huge liability. Αφού όπως είπε ο Στέφανος, welcome to Omonoia Stadium. What fucking stadium? Are you fucking mental? Ρε, εγώ έφκαλα και φωτογραφία δίπλα που είναι τα πέλα, ρε.
Φίλε, in theory, πρέπει να είμαστε εμείς πρώτοι να κάνουμε το στάδιο μας. It wouldn't surprise me that Gini να το κάνουμε στην πρώτη. You watch. Μα ήταν για μέ. Αφού είναι ο Καμ. Αν δεν μακαρίζει τον ποιος που την όκα. Φίλε, εντάξει, τούτο τα προβλήματα τους είναι άλλα τώρα. Είναι η τελευταία χρόνια το γήπεδο. Να μην κλείσω. Δεν ξέρουμε ούτε τα χρέη τους, ούτε πόσα είναι, ούτε πόσα βγάλουν, ούτε δεν ξέρουμε τίποτε. Εντάξει. Πέτρο, isn't this why, τώρα που μιλούμε για χρήματα, που I think it was you that asked the question, νομίζω να πάει ο κόσμος next year and buy the season tickets. They do it all the time. Χωρίς το APOEL, was it Bessie when they were asking for the fans to give them money to help them out? It was before Christmas, and they made something like 500,000 euros from this donation page. Or Cosmos, when it comes to their football, they're very passionate. But sometimes I think we're a bit stupid. I like we're passionate people. We want to keep our clubs going. Most of the time in Nabasi, they're going to give their money away. Yeah, but how much money? Ένα δόκι ένας που πιάνει ένα μεροκάματο. Πόσα? Of course. 40 ευρώ, 50 ευρώ, πόσα? Πόσα να όκεις? Ποιον τα χατώ ticket? Χατώ ticket price? Όχι, τον έχει. Πόσα να όκεις? Γιατί 500.000. Τώρα δεν ξέρω πόσα είναι τα χρέη του ΑΠΟΕΛ. 30 εκατομμύρια, δεν ξέρω πόσα είναι. Λαλούν 60. Λαλούν 60. 60 εσουρά. Έχει chance. 40. Είναι 160. I was like, how they still open? Στην Κύπρο, ρε. Ενώ στα 30 πάνω κάτω. Εντάξει, μαζέψαν τις 500.000. Δεν θα μπορούν να σου κάνουν 500.000. Τίποτε. Για να μπορεί μια ομάδα να ανασάνει πώς είναι τα χρέη του ΑΠΟΕΛ ή η Ομόνια, πρέπει να κάνουν τις πορείες που κάνουν φέτος που να πιάνουν τουλάχιστον 10 εκατομμύρια κάθε χρόνο. Όπως έκανε η Ομόνια και το ΑΠΟΕΛ. Αλλά ο Παπασταύρου λέει για να βγάλω ή ο κέρδος που την ομάδα πρέπει να περάσουν τουλάχιστον 10 με 12 χρόνια, είπε. Που είμαστε και στα οικονομικά μας είμαστε σε πολλά καλύτερη μοίρα από τους άλλους. Εάν εμείς θέλουμε 10 χρόνια για να πιάει κέρδος πίσω, όπως είπε ο Παπασταύρου, να πιάει κέρδος που τα ρέγια που όκε, το ΑΠΟΕΛ που έχει τόσα χρέη, πόσα χρόνια να κάνει να πιάει ένας επενδυτής, αν πάει στο ΑΠΟΕΛ, πόσα χρόνια να κάνει να πιάει πίσω? Πολλά. Πάει πλάσια. Εντάξει, δεν ξέρουμε εμείς εντός παίζεται το πράγμα, τώρα εμείς κάνουμε ένα conversation τώρα. Δεν ξέρουμε εμείς. Ναι. Αλλά εγώ πάω με τα λεγόμενα του Παπασταύρου τώρα. Δεν ξέρω τώρα. Ποιος είναι να πάει ρε φίλε με το πράγμα, να επενδύσει. Πολλά δύσκολο. Και άλλο πράγμα θα ρωτήσω. Did they agree already that πόσους χιλιάδες να βγάλει και το στάδιο μας, or they don't know yet? Το δικό μας? Yeah. 16. 16, that's not bad. That's not bad. It's not bad, but εντάξει. Όχι να κάνουν και σαν αλφα μέγαδα μέσα στη Λεβεσό. Πρώτα ήταν 15.000, ύστερα 12.000, τώρα είναι 10.000. What's the fucking point? Εντάξει, φίλε, που να σου χτίσει το γήπεδο δικό σου, και να... Ναι. Έχεις εσύ το final say. Έχεις το final say πόσα να μπορεί να γίνει, να μπορεί να χτίσεις, πόσες θέσεις, τον αντάλλο, πολλά πράγματα. Ενώ είναι του κράτους, δεν συγκεκριμένο ανθρώπου. Διαφορετικό είναι. Να το σαν το δικό μας. Να φέρνουμε εκείνο που έχτισε τον Μπερναμπέου. Θα μας το κλείσει και εμάς που πάνω. Σιερέτινο, να έχει ορθονούες, όπως το Μπερναμπέου, έξω να φαίνεται οι παίχτες. Είναι ωραίο στάδιο. Ναι. Το πιο όμορφο για μένα. Ναι, το πιο όμορφο μες στον κόσμο. Different story, Petro, but να δούμε. Άστονα Real Madrid.
Να δούμε να είναι. Ωραία, εντάξει, το μόνο που είναι πιο ωραίο και μετά του Μπερναμπέου. Ρε, ακούσε να πω το είπε να σας κάνει από Champions League. Η Arsenal. Η Arsenal... Δηλαδή, watch Hang on a out. minute. Hang on. Είπα να δούμε να μπορεί να γίνει. Έτσι είπα τα watch out. Pray for Madrid. Arsenal είναι τούτο. Δεν είναι η Arsenal. Δεν το ξανάκουσα. Sorry. Whatever. No, it's 50-50, ρε. 50-50. Το είναι. Να. Για μένα... 70-30. If Stefanos going to say 70 Real, 30 70%. Yeah, I think so. What? Εν άκουσα? 70% Real και εμείς 30. Δεν έχουμε striker, ρε. Δεν έχουμε striker. Δεν καταλάβετε κάτι. Είναι Champions League. Ναι, και είναι Real. Και είναι Real. Είναι Champions League. Είναι όλα 50-50. Φίλε, το Champions League και η Real είναι το ίδιο πράγμα. Ποιος έδιαν chance της PSG να βγάλει τη Liverpool? Πολύ. Εγώ λέω σου πολύ. Ναι. You're being disingenuous now. Όχι, είσαι πολλούς που λαλούσαν να περάσει η Liverpool επειδή το δεύτερο παιχνίδι είναι Anfield, αλλά είσαι και πολλούς που λαλούσαν να κάνουν upset, η Maric. Αλλά ναι, το φαβορί ήταν η Liverpool. Και αφιβάλλω. Ναι, αλλά οι διαφορές είναι και μακριά, αναμεταξύ των δύο ομάδων. Οι διαφορές με Arsenal και η Real είναι μοιάλες. Μοιάλες, ρε. Ναι, ρε Στέφαν, μοιάλες, αλλά είναι Champions League. Είναι το πιο δύσκολο τρόπο που υπάρχει στον κόσμο. Είναι όλα 50-50. Όπως και να έχει, η Arsenal δεν ξέρω να μπουν. Δεν μπουν η Arsenal, είναι κατάλαβα. Περιοχή. Στο Λονδίνο να μπουν. Ρώτα τον Καυκουλή, ρε. Πήγαινε για μέ for stadium tour, he'll tell you all about it. Εντάξει, άντε κάτι. Φίλε, να κάνεις stadium tour στο Μπερναμπέου, να θέλεις καμιά ώρα. Φίλε, εγώ που πήγα στον Μπερναμπέου το 2010, τελευταία φορά που πήγα. Oh, wow, long time ago, ρε. Long time ago. Long time ago, εντάξει. Αρέσκει μου να πάω σε κι άλλα γήπεδα, και μόνο κι άλλα. Αρέσκει μου να βλέπω κι άλλα γήπεδα. Αλλά που κάνω τσου στον Μπερναμπέου, ρε φίλε, έφαμε τουλάχιστον 45 με 50 λεπτά. Αλλά για να πάμε από τη μια περιοχή του γηπέδου στην άλλη, πήρε μας τρενάκι, είχε τρενάκι. Δεν μπορείς να πάει περπάιτος. Ναι, δεν μπορείς να πάει περπάιτος. Ήταν τρενάκι. Αλλά ήταν magic. Φαντάζομαι τώρα. Φαντάστου τώρα, how it is τώρα. Τώρα που διπλασιάσαν τα τρόπια. Που γίνει τον καιρόν, σκέφτω. Είστε τη Real τώρα και η Arsenal και πάμε στην Ομονία κάνουμε τώρα. I have to be honest, I don't know what else we can talk about, to be honest. And if you guys have anything else to say, and we'll say it, because I'm running out of stuff to talk about. Είπαμε ο Πέτρος το MVP του. Yo MVP. Εν έχω παράπονο που κανέναν παίχτη, εκτός του νούμερο 7. Νούμερο 7. Για μένα, για μένα στη σειρά είναι Ράκοβιτς, Χαμάς και Λάντερ. Είναι η σειρά που τους βάλω εγώ. It's between the defenders, Yamina, because of trying to keep clean sheet. And that's in Dogama. They played well. So Halander, Yamina. Yeah, let's keep it Halander. Between the Halander, Hamas, Dragovic. Πολλά καλώς. I will go Halander. Αξίζει του. Μα, παιδιά, θα σας ρωτήσω τώρα που μιλήσαμε για τον Jovetic πριν λίγο. Πόσον καιρό έχει είπα στο contract του, να μείνει into next year? Εντάξει. If you want to say something about the next game, or... 2 weeks τώρα. I hate international. I really hate international. Κύπρος. Με ποια είναι Κύπρο?
Με ποιον παίζουμε? Ελλάδα. Δεν Everton. Νομίζω National φιλικό. team. Η Nations League. Δεν είμαι σίγουρος. No, it's Friday night. Και έχουν chance. Είναι San Marino. San Marino. Σίγουρα. Στην Κύπρο. Did I just see that? I think I did. Ναι, στην Κύπρο. Σίγουρα έχουν chance. Άντε ρε, Στέφανε, να κάνουμε watch along. Να δούμε την Κύπρο. Mind you, wait a minute. Ρε, τούτη την Παρασκευή. Είμαι off. Άντε, κάνουμε watch along, ρε Στέφανε. Θα το κάνουμε live. Ένα σου πω, μπορώ να το κάνουμε να φαίνεται live η μάπα μαζί με ο pod. Να γίνει copyright. You got this copyright. Και να κάνουμε shutdown το βίντεο. Γιατί κάνουμε το την άλλη φορά με τον και έσβησε το live stream. Θα το κάνουμε. Yeah, 7 η ώρα. 7 η ώρα. 7 ώρα in Κύπρο. Basically, Petro, ελάνε μου stages, τα για την Κύπρο, they're not very strict. Που κάνει τα videos του με τον Πέτρο και... Για το Κυπριακό, ναι. Ναι, it's not bad. Αλλά ο Στέφανος που έκαναμε το British Premiership, κόψαν μας το, they basically cut us off. Σε δευτερόλεπτα, ρε, ήταν τόσο γλύωρο. Ναι, πολλά στήρι. Πολλά στήρι. Yeah, so είπα του το στέγιο, is it because of the football or is it because isn't adverts between the videos? Like, it could be both, but mainly the Premiership are very strict. Very strict. Anyway. Still fun. Right, should we call it a night and then leave it for... And Stefan, if you're up for it, we'll jump online on Friday to do this, if you want to watch it. Αν μπορούμε να έρθω και εγώ. Εντάξει. Άντε, καλή από μένα. Good night. Δηλαδή ο link. Link τώρα. Βάλτε 10 λεπτό. Πάω και έρχομαι 2 λεπτά, 1 λεπτό. Έκαμε το ξυφτέ τώρα ο Στέγιος. Εσύ να τελειώσουμε. Yeah. Link! It's in the chat still. It's in the chat. Yeah. Man, who the fuck is our manager now? Cyprus national coach. Ένας Καλαμαράς. Ο Παύλος Socratidis. Huh? Is that who it is? No. Who the fuck? Just take out. Δηλαδή δάμε και σπάει signed. Σερετάς. Hello. How's it going, man? It's all right. I was going to jump on earlier, but I got a work phone call. So No worries. You're just about to wrap it up, isn't it? Yeah. And then Pedro was like, give him 10 minutes, give him the floor. Okay. Well, listen, there isn't anything to tell you that I haven't already said before, but now is the time for people to chuck in those season tickets and say enough is enough. Because it's come to a point now where every single supporter is being mocked, being underappreciated, disrespected, and enough is enough. Think about this one. They sacked Dan Brauskas, and instead of bringing a new head coach or a new technical director, which is what they said they were going to do, they let Yanni do the job. And I will tell you guys, like I told everyone on Vengeance is Mine today, I heard that Yanni's relationship with Mr. President isn't great anymore. Apparently. Right. Now, if that's the case, that rumor anymore. Right. Well, this is what I heard today. Okay. And listen, I trust my sources and I trust the people that tell me these things. So again, I'm going to ask the question like I asked in the members area. When you look at the signings that we've made January and in the summer, compare them to the players that were let go.
think about the budget and the salary. Do you think they're going to be on more or the same, or if not less? With the exception of Jovetic, all of them are probably going to be on the same, if not less money than the players that left in the summer. Yeah? This club constantly talks about the season tickets. Yeah? If you multiply 11,500 by the average of 300 per season ticket, average, that's 3.4 million that this club has made on season ticket sales. And yet they take the piss out of you lot. They have the nerve to talk about the club's history under their ownership, saying it's the greatest time in the club's history. What happened in the 70s and the 80s when this club was dominant? What happened in the 90s? What about the early 2000s? Does that not matter? All they have is, well, we got into Europe for the first time. So what? Big deal. But yet they're mocking the history of this club. Every one of you have got family members that have been supporting this club from day one, that went through the good times and the bad, the happiness, the sadness, the roller coaster ride. You think these lot now have got the right to disrespect every single supporter that went over the years at a Magario back in the day, a Magario, bro, yeah? To disrespect them, to talk about the club's history, about how they're the best. And I know what's going to happen. They'll probably come out with a statement and say, oh, no, we don't really think like that. It's bollocks. That's bollocks. But there's two cancers at this club. Two. And those are the two people that are making the decisions. They need to go. Sell up and fuck off. And as I said on the pod, fans don't go until they go. It's that simple. Enough. Done. Do you think they will go? If the money's right, Bedromu, they'll go. It's the same with every business. It's the same with every business. The one stranglehold he has on the club, is that he can say, well, I want X amount because we're making this and that from revenue for European money. But at the same time, that will be the driver for a potential investor to come in. No one's going to want to buy the club if there's no European football. Do you think that's why they have a delay on the new stadium? Because he's thinking, first of all, to sell the club? No. I think even if he sells the club, he's going to build the stadium and rent it to the club. The reason I'm saying it because I think Sharon Dagus is the pot from the beginning. Sorry, bro. I was on a work call. It was for over an hour, man. Just chatting rubbish. Not you, my phone call. No. I said before, είπα πριν ότι ερώτησε ο Τόμ αν νομίζετε ότι μπορεί ο Παπασταύρου να πουλήσει τις μετοχές του, his shares or anything. And I said, my opinion, χωρίς να ακούσω τίποτε από κανένα, ότι έχει καιρό που λαλούσαν ότι είμαστε έτοιμοι, αγοράσαμε τη γη, πιάσαμε τις άδειες και είμαστε έτοιμοι να χτίσουμε το γήπεδο και θα είναι έτοιμο 28. Είναι έτσι που είπα εσύ? That's what I said. All right. Yeah. I'm thinking, γιατί το καθυστερούν τόσο να αρκέψουν να χτίσουν το γήπεδο, αφού έχουμε έτοιμες και τις άδειες, αγοράσαμε και τη γη. Ο λόγος που καθυστερούμε να αρχίσουμε το γήπεδο είναι επειδή σκέφτεται ο Παπασταύρου να πουλήσει τις μετοχές του και έβαλε το γήπεδο στη δεύτερη μοίρα. Γιατί τώρα η έννοια του είναι πώς να πουλήσει και άφηκε το γήπεδο πίσω. No, look, with stadium plans, it's a very complex situation. It's very difficult, and I'm not going to blame him for that. It takes a while to get the stadium designs done, to get them signed off, all that kind of stuff. There's a lot of admin involved, so it's going to take a while. Their mistake was announcing that stadium plan when they did. They should have done it later, as far as I'm concerned. Should have done it when they did. That's the problem. They said they are ready. Αγόρασαν τη γη ούλη, έχουν έτοιμες τις άδειες. So why did they announce that it's going to be ready at 2028 if you're not ready?
When do you remember the date when they announced it? I can't be too sure. 2 months ago, 3 months. See, what I need to see, I need to look into this one because I can't remember the date when they announced it, but I'm pretty certain they announced it at a time when people were starting to get a little bit uncomfortable. And, yeah, and this is what they do. It's PR. Deflection. It's deflection tactics. That's what it is. And they're very good at it. It says here in August 2024, having previously spoken about his intention to do so, Omonoia FC owner Stavros Papastavros announced that a new privately owned stadium will be built for the club. That is in August 2024. Okay, which day in August 2024? Which date? The day itself? It doesn't say still. It doesn't say. Well, where did you read it? It was just on. I just typed in on Google. To be fair, I want a new stadium because I need to be 100% sure when this was. Hang about. Okay. Green Park City new stadium on YouTube. It's coming up as. Oh yeah, they did a video, didn't they, as well? Yeah. Coming up as 20th of August. Hang about. On one of your fixtures. On one of your fixtures. Are ήταν τι για στην αρχή. Hang about. August 20th of August. Ήταν πριν αρκεψεί η σεζόν δηλαδή. Όπως που είναι καμιά μέρα. Έτσι είναι βρεθόν. It was before we beat 0-6-0. Okay. Ooh. So, and ήταν after a defeat or anything. No, it wasn't. It was. The time when the team was on the prime. But again, I need to go back to when I did that. No. I'm just saying, I need to go back to that. I need to go back to my podcast to see why, because I'm sure I spoke about this with Pedro. But for me, it's all about timing. Everything is always about timing. Φίλε, ξέραμε τότε να φτιέναν κάποτε για το γήπεδο και ότι να κάνουν. Well, listen, the way I see it is actions speak louder than words. Yeah. And when was it last time he put out a statement over anything? I thought he said that anytime he was going to have communication with the CFA, he was going to publish it. Yeah. Yeah. Every time he has communication with the CFA, he's done it once. That's it. You meaning to tell me he's had no communication with the CFA since? And that's why I'm asking. Από την ερώτησή μου που έκανα πρώτα. He's not saying anything else anymore for the stadium because he's gonna sell his shares. Because ακούεται ότι θέλει να φύγει και ότι ήβρε άλλον επενδυτή. I'll be very surprised if he's found someone to buy the club now anyway. I'll be very surprised. Right now anyway. What you said? Ξάπλα, δηλαδή. Ακούσες το κάπου του. Όχι, κάνω οι κατσίες δικές μου. Ερωτήσεις. Ναι, δικές μου ερωτήσεις του εαυτού μου τώρα. Δηλαδή, κάποιος που λέει ότι είμαστε έτοιμοι, πιάμε τις άδειες ούλες, ότι αγοράσαμε κι άλλη γη και έρχεσαι ξαφνικά, έχει που τον Αύγουστο, αν έχεις ξανακούσουμε κάτι που το γήπεδο. Για το γήπεδο έχει 5 μήνες, 6, δεν το πουλάλω ρε. Παραπάνω ακόμα. Παραπάνω. Δηλαδή, γιατί ακούεται ότι θέλει να φύγει. Τώρα ψέματα αλήθεια, nobody knows. Μπορεί να είναι κουβέντες του καφενέ που λαλούμε καμιά φορά. Αλλά αν είναι αλήθεια και θέλει να φύγει, σίγουρα δεν θα έχει προτεραιότητα στο γήπεδο, ενώ έχει προτεραιότητα να πουλήσει την ομάδα αλλού για να μπορεί να φύγει. My thoughts. At the end of the day, he's a businessman. If an offer, like Stel says, if the money's right, the money's right. End of story. But the thing that really, like, they talk about Europe, still not that Champions League. Still not that Champions League. So it's not, but Conference League will generate between 6 and 8 million. No, what I'm saying still, like, I get that money side of it, but for us as fans, we keep asking for more. You know, and don't get me wrong, no one has the divine right to completely dominate all the time and win. You're going to have some shit seasons or a year or two. But this guy doesn't get it, man. He doesn't get it. Tom, let me ask all three of you a question.
Yeah, and Yeah. this is something that I ask a lot of people, and the opinions are kind of balanced, or they differ, right? Imagine, let's forget everything that he's done. Let's forget everything that his best mate has done, right? Let's say in the summer, forget the whole talk about selling the club. Let's say in the summer, he brings in a sporting director, a new head coach, and he's going to turn around and say, we're going to be patient with these guys. We've got a 3-year plan. Yeah. And in 3 years, we want to be challenging. Irrespective of how results are in the first and second year, we want to see progress. We want to see players being produced through the youth academy. We want to see players being developed. We want to see players sold, right? Would you guys be happy if they turn around and said, right, we've got a 3-year plan, guys. In 3 years, we want to be challenging. If we're not challenging, we've failed. Would you like to hear that? I'd like to hear that. 100%. Yeah. But the thing is, would most of the supporters like to hear that? No. I don't think so. I don't think. Right, But because they want things Dora. Yeah. I don't blame them. The people that don't support this sort, I don't blame them. Because I'm 42, all right? Έζησα πράγματα με την Ομόνοια. Η ιστορία της Ομόνοιας είναι ότι κάθε χρόνο πρέπει να πρωταγωνιστείς. Because that's the history of this club. Yeah. But όπως βλέπω τώρα τα πράγματα που παλιά ήταν μόνο η Ομόνοια με την Ανόρθωση, ήταν κάποια χρονιές μόνο το ΛΑΠΟΕΛ. Τελειώσαν Κίνα. Τώρα έχει 3-4-5 ομάδες που πας για πρωτάθλημα. Και πρέπει εγώ να το χωνέψω ότι για να μπορώ να φτάσω τις ομάδες που πάνω μου, πρέπει να κάνω ένα plan 2, 3, 4 years so I can reach them. It's not like old days there was only 1 or 2 teams for the championship. And that's it, παλιά. But bro, this is what I'm saying. But this is what I'm saying. That's what I want. I want να πρωταγωνιστώ κάθε χρόνο. Because this is the history of the club and that's what I want. But I can't. That's You have to be realistic. You have to be realistic. I was talking to a mate today that doesn't really know Cyprus football. And he says to me, well, why don't Omonoia bring in a guy that doesn't know much about the Cypriot League, but has experience as a sporting director that can bring in players from, Africa, Scandinavia, Eastern Europe, whatever, bring him in and let him rule the ship. I said, well, we had that. He goes, what happened? I said, they sacked him. But there you go. But if you're going to do, listen, the way I see it is that if you have a long-term strategy to get, say, for example, to win the league and then to get maybe Champions League or Europa League group stages minimum, yeah? If that's your long-term plan, you need to stick to it and not sack coaches left, right, and centre. We've had how many different head coaches since Berg, Lennon, Yannick, Sofroni, yeah? Yanni twice. Dambrauskas. 5. Come on. 7. Wrecked out. 8. So how can you have any kind of stability when you're constantly sacking managers because either the fans don't like them or they lose against our board? It doesn't make sense. It doesn't make sense. And I don't buy this whole notion that, Buffalo, I've got it all right because I haven't got many fans. They have standards as well. They have key performance indicators as well. You think they just put money in this just so they can finish 5th? No. But they stick to their coaches, and that's what we need to be doing. Stick to the plan. Have a plan. Stick to it. Even them, yeah. I'm pretty sure you said this many times. Even them, they fucked up before. They fucked up bad times, Buffos. Yeah. Which is why what we would say now, brought them at this point to think about the long project, forget about sacking, selling players, bringing new players, year in, year out, getting the same results, because that's what it was with Buffon. Was 5th, 6th. There was a time that they didn't even get into the top 6. Yeah. It was a miracle for them to get into the top 6. It was like a mid-table club. And then they stopped that, and they brought in this coach they have now. They have the guys, they know what they're doing. They have the connections. They have all this nice stuff and the facilities and everything. And they brought all the pieces together from last year. They won the cup. And now they're looking like they're going to win the league. And they're done well in Europe. So, Stefano,
they have something that we don't have. It's not money. They learn from their mistakes. Yeah. They have patience. And Bezzi Gerolo, the fan base. Bezzi Rolo. Because Paphos are not used to be first, second, third, or fourth. That didn't really care in the beginning. Because they were used to second division, first, second, first. Έτσι έμαθασαι. So παίζει ρόλο to the fan base. After, slowly, year after year, they were progressing because they were learning of their mistakes. And now, yes, their fans have demands because έτσι τους έμαθαν τώρα η ομάδα. Ότι εμείς κάνουμε programs, εμείς κάνουμε το πλάνο μας και πετυχαίνει και τώρα οι οπαδοί έχουν απαιτήσεις. Ναι, Petro. Ναι. But what I will say is that yes, they do have, they have been learning from their mistakes, and the fan pressure does play a part. However, you need to have a strong owner to turn around and say, I don't care what the fans say. If they don't show up for 1 year, I don't care, because next year they'll be back because we'll be a stronger team. And we don't have that strong guy in charge. We don't. We have a guy in charge that relies on his best mate to give him information, and he trusts him with everything that he has, and it's wrong because neither of them know football. Neither of them. And the people that do know football, they've got rid of. So instead of turning around and saying to the social media team and the marketing team, ignore what the fans say on social media. Let's give it a year, right? Just to start building, yeah? And they'll come back eventually. They'll come back when they start seeing us winning games because football fans are fickle. Football fans are fickle. We can go a year without winning anything and people will be so angry. But I tell you what, the year after, if you've got a plan and it's working and you stick to it and you don't sack people left, right, and center and you do things right, the results will happen. The good results will happen. And then they'll start coming back. And then they'll keep coming back and they'll buy more merch. And that's how it works. Yeah, but not only because they're fickle, because they're seeing progression, they see something that they haven't seen. Right. And they're seeing them doing the right things. So I'm going to be able to trust you. I'm going to be able to support you because you're doing the right things. Right. But the problem is, Stefano, I'm going to give energy to you. You got people saying, sack the coach and bring in Guy Alpha. What the fuck is this shit, man? Stop. Stop. They did say that. Yeah. Enough. Yeah. Enough with the stupidness. and this is why sometimes I say these fans deserve it. If that's what you want, get it. You wanted the guy that failed at MAP, get him. Go on, get him. Because he's going to outsmart Carcedo. He's going to outsmart Spilevski. Get fucked. No. I heard something, but I didn't want to say it. Now, if it's true or false, I don't know. I heard something about Ilya Haralambos. Now, if it's true or false, I have no idea. He ain't moving. From there. Why would you want to leave a club where you can go to the president and say, I want €1 million for that player? And he says, fine. Mr. Bakali is a strong guy. My boss knows him. Yeah? Mr. Bakali is a strong guy. He don't fuck around. If Mr. Haralambos says to him, I want £2 million in this player, say, Ella, take it. There's your $2 million. Because he's He's a winner. There's 3 thoughts from me. Number one, the reason I would be quite happy with that, what you said still about them saying this is the plan and we're going to stick to it, is because we get finally something called transparency. Number 2, the Gakuliseo reminded me so much of what Pedro said, not this Pedro, the other Pedro that goes on No Choftes, when he said that I just want them to understand, try and explain to us, are we challenging for titles or are we just bringing players through, bringing players through to sell them on? Fine, just do that. Just tell us that's your plan. And thirdly, there was something else I just fucking forgot now. It'll come back to me in a minute. But what Roy said about division of labor when Neil Lennon got sacked. If you're going to sack coaches, keep the backroom staff the same sort of thing, especially like sporting director, scouts and stuff. Stop changing whatever behind the scenes. But they're not learning. They're not going to do this, by the way.
But yeah, that's the reason why I would want them to actually come out and say these stuff, because it's actually being honest with us instead of just bullshitting us, saying, "Oh, he did this to us, so we're sacking him. Oh, he did that to us, so we're sacking him as well." It just, yeah, it's boring Tom, now, to be honest. they're not going to be transparent, because if they're transparent, they're going to be backed into a corner, and then they're going to be pulled up on anything that they say that hasn't come to fruition, which is understandable. And they don't want to do that, which is understandable. But at the same time, not saying anything is making things worse. Did they not notice that it wasn't a full house against Ajax? Why? Why? Because people fed up. Yeah. No, and we didn't turn up. Yeah, we didn't turn up against Cypriot. The second point you made was about was what Petros said about Gagulin and bringing players through the youth academy. Well, we should have known this when Johnny was sold, because we've always known that was the plan. We know that this club isn't going to be generating millions in other ways, so you have to do it through selling players. And I get it, because it also improves the profile of the academy, saying that we're doing things right, that we're selling these players for X amount of millions. I get it, okay? But at the same time, they've done a lot of young players dirty as well. Let's not forget that. They've done good things, but they've done a lot of the players dirty. Not just young players, but senior players. And then about the staff situation, okay? They've made some stupid decisions, right? Bringing in certain coaches, okay? Stupid decisions. But what I will say is, when you've got the goalkeeping coach, I love Lugrida, I love him to bits. Got nothing but respect for the guy. But when you have your goalkeeping coach as your set piece coach, no. Yeah. Stop it. Not even a pub team does that. Never a pub team will do that. Stop it. But again, it goes back to what I keep on saying. It's cutting costs. Why pay an extra salary for someone to come in as a set piece coach when you've got someone there that can do the job anyway? I'm not saying he's bad at it, but the statistics will show that we have had over 250 corners this season, and we only scored 4 times. Those are the stats. Those are the stats. And you can show stats forward and backwards, it's still the same. Yeah. I've got an idea, Steph. I mean, maybe you've already tried. Have you ever tried to get in the guy that was here last year? What was his name? The Scandinavian dude behind the scenes. Jesper Janssen. Yeah. Have you tried asking him to come on? I'm trying. But I don't think he'll be able to say anything, because I think he's still got an ongoing court thing with an ongoing legal thing with the club, right? Because of what about him, which was a massive no-no, because of defamation. Yeah. So again, they do these things without thinking, and I thought that Baba Stafford was smarter than that. If you're going to sack the guy, don't go on national television or the Omonoia channel and say, "Oh, he did this, he did that, we heard it." Where's your proof? Where is it? Where is your evidence? If you've got evidence, show it. I mean, you're more than happy to show us the letters that the CFA sent you. Where's the evidence that he took money? Where is the evidence? Yeah. And we say he's a guy who's going to do something if he has evidence or if he has a good reason to do it. But this is why I question everything they say now. I don't believe them. I don't believe them when they say that we've learned from our lessons. What they learn from our mistakes. They said it after Ethnic. They say it after Isle in the final. We've learned from our mistakes. It's the same rhetoric time and time again. And this is why I keep on saying to the fans, you guys are spending your hard-earned cash to go see these guys play, and you're not getting any thanks. All they're doing is gaslighting you, because you've got the nerve to say anything negative about them, because they've done so many great things for the club. You've got some nerve to be saying these things. You should be ashamed of yourselves. No, you're the ones that pay for their fucking wages. And then he turns around and says, "I haven't made any money from the club." You may not have, but in my opinion, your best mate has, and then some. There have been some good things for this club, right? They have. But we know that they could do more. And that is what that pisses me off. Kamangala, το πρωτάθλημα, πιο κύπελλα, ευρωπαϊκές συμμετοχές, yes. But ξέρω ότι μπορούσαν να κάνουν κι άλλα και παραπάνω. Και τούτο που με νευριάσει. Ότι έμποραν να κάνουν κι άλλα. Yeah, but see, this is the thing. This is the thing, right? We won the league, okay? And instead of improving on it, they chose not to. They got complacent. We downgraded the squad. We got to the cup final.
We got to the cup final and we won it on penalties against Ethnico. We got to the cup final against Ireland. We needed an 86-minute winner from Karim, who they got rid of months later, might I add. Yeah? Okay. We got to the European group stages. And you read the statement from the president at the end of the year, end of 2024, saying, well, we made history qualifying out the group stages. Motherfucker, there were 24 teams that could have gone through. I say this time and time again. Don't take us for idiots. But this is the thing. They think that you lot are idiots. This is why they say these things. Their public relations is atrocious. And let's not forget, while Bedro, you're right, they've done some good things. What they've done in the last 2 years is burn so many bridges and ruin the reputation of this club, through the bad decisions, through the people that they've worked with, through the arguments and the pettiness that they've done, right? I could tell you stories. I'm not going to go into it. But they've been burning bridges left, right, and center. So they are decreasing the value of the club. All the hard work that they've done since taking over, they've destroyed it in under 2 years. There are coaches that have been at this club that would never come back to Cyprus because of the way that this club has gone. Can you imagine? Can you imagine? Still, because I've watched the Yannick Ferreira interview you done with him and Rekdal, but they were quite classy in the way they were talking about the club. They're not going to slag off the club on the camera, but behind the scenes, do they tell you stuff that you were like, fucking hell, that's terrible, that's really bad? Look, it isn't just them. No, I'm not. Told me things. Yeah. There are players that have come and gone that have told me things. Players who, if we had their character in this current squad, we'd be top of the league right now. Yeah. Players that had that kind of desire, that winning mentality, we'd be top of the league right now. But these are players that this club should have been utilizing off the field, whether it be as ambassadors or whether it be coaches or whether it be something where we could say, right, the club. And the thing is, again, with the greatest respect to the older heads, having Ralfman in and around the club ain't going to help nothing. I'm sorry. It's not going to help nothing because the fans now, okay, forget the people that are in their 40s and 50s that remember those days. The younger generation, maybe people such as yourself, Stefano, you guys, you probably didn't see Ralfman play. You probably didn't see Shurupa play. You know about them, but you weren't around. But people like Jordi Gomez, people like Matt Derbyshire, people like, I don't know, Freddie, people like Leandro. Why are they not? Okay, Leo is at Ferencváros. Okay, fine. But what I'm saying is players that you can relate to for that generation, bring them back in some capacity. Let them feel welcome back in the club. Or perhaps go to, I don't know, go to villages in Lefkosia or wherever and just set up little camps for kids and do give away free merchandise. Show that love back to the people. But they don't do that. Okay, they plant a few trees here and there. Okay, big wank for that. Big deal. Big deal. So what? That's it. But they haven't got a clue what they're doing. They don't know and they don't care. And this is what winds me up because it's so evidently obvious that they do not care what you lot say anymore. They don't care. They'll block you on social media. They'll put out statements being passive aggressive and gaslight you because you dare have an opinion that differs from theirs. But it's okay. We still want your money. And then what they do is very clever. They'll turn around and say, well, if people don't buy season tickets, then it's going to affect our budget. If people don't buy season tickets, then people are going to lose their jobs. No, that's not really going to happen, is it? That's not really going to happen. People are going to lose their jobs because people aren't buying season tickets because they still need people to be kit men. They still need people to do their social media. They still need all of that. Okay, so it's bollocks as far as I'm concerned. And the budget is always an excuse. It's always an excuse. It's always an excuse because he's got money. He's got money. And don't give me the financial fair play bollocks because we're bringing in 11 million this year. 11 million. Come November or whenever the fucking financial results come out, you're going to see over 11 million in revenue. Yeah. How much did they make from Europe this year? It's between 6 and 8. Let's say 7. Let's say 7. Κλεισίμιση εκατομμύρια for the season tickets. 10,5. Yeah, 10. Yeah, 10. 1 million of Kabundis.
Yeah. 600,000 from Simit. Vale, keep going. I'm trying to calculate now. Πουλήσαμε only this year. We're talking about this year only, isn't it? Well, you could go. Let's go from August. Έφυγε το συμβόλαιο που πάνω σου του Σκατζίλη. Another. Yeah. And as I said, a lot of the players that we signed are probably on lower wages than the players that we had. Well, you think Bezos is on the same contract as what he was before? No. So only the job market in season that made for sure 12 million. For sure. 100%. Yeah. So the 12 million. Περίμενε. And το στρώνει this privilege card. Yeah. So let's say 1 million from there. Let's say 1. All right. So 13 million κερδίσαν φέτος που ευρωπαϊκά πουλήσεις παιχτών και σούπα μούπες. But the money from Europe comes in November. Just saying. Just to let you know. Comes in November. I don't care. But All together. Νούλα μας. ευκάλαμε 13 εκατομμύρια πάνω κάτω για να είμαι 10 βαθμούς πίσω από την κορυφή. Και Pedro, μην ξεχνάς, if they get into the Conference League again next season, you could say that there's going to be another potentially 6 to 8 million there as well. They will. Δηλαδή, έχει καμιά άλλη ομάδα που ευκάλει έτσι revenue. Το ΑΠΟΕΛ. Και η Πάφος. Το ΑΠΟΕΛ. Στα season όχι τόσο όσο εμάς. Εντάξει, δεν ευκάλε 13 ως εμάς ή πούλησε παίχτες, αλλά ευκάλε 10. Το μπλάδο είναι 10, είναι 12-13. So again, this is what I keep on saying to people. I'm sorry to do this. Ain't nothing. Don't show up. Hit them where it hurts, because that's where it's really going to hit them. That's where it's really going to hit them. From my side, I haven't bought a season ticket, so I'm okay with me. And the last game I went is with an όρθωση that we lost 2-0 in Gasipi. Που ήρθε έναν όρθωση με τα δεύτερα και τα τρίτα. That's the last game. And even if people don't renew, it's not as if like there's so much demand for these tickets that they're going to lose their season ticket for next season. But you still can get it. But they're still selling them now, aren't they? Και είναι 300 ευρώ τρώτα και ιόνι. I know how to spend it. Ένα πράγμα ξέρεις. Merchandise. Είπαμε για merchandise sales του τα ούλα που... Yeah, fanellas. You know, I came to Cyprus in October, yeah? And I went to the club shop. And one of the guys that follows us, he's on the Patreon. He won the green shirt, but he wanted it in a certain size. And I asked the girl, like, are you going to get any more in? Because I couldn't find it. She goes, I don't know. And then one other guy said to me, I didn't want to say anything still, but they've stopped bringing in shirts in the club shop because the season ends in May and they don't want overstock. And I'm thinking, hang about, it's October. What do you mean they're not bringing in any more shirts? Yeah, all the ones that they got in the warehouse, like they're the ones that are going to go on the racks, but they're not going to order more. Because they don't want the shirts to be on sale the following season with a discount. That's what I heard. Another thing, you just made me realize last year you can go down to literally a club shop in Lemasor. It's not far from me. It was open like during the day, no problem. Get your ticket. And then this year I noticed they open at 4 until 7. I'm like, who the fuck? Why have you changed the hours? Are they saving money from the staff cost, basically? Is that what they're saying? Maybe. And don't forget how they treated fans that were trying to get tickets for Buffalo away in Europe when people were queuing up for 3 hours in the pissing rain. Oops. And by midday, all the tickets are sold out. And not one person during that time had come out to see how the people were, if old people needed a drink or nothing. That's how they treat you lot. Έλα και αμέ, αν έφκες εισιτήριο, αν έφκες, φύε, αν δεν έφκες. See, they're a fucking disaster, but they don't care about you lot. They don't care. If they care about your money, they don't care about you.
They don't. Anyway, But guys, again, why is this a surprise when you hear former players telling you how they were treated on their way out of the club? So if they're going to treat players that won league titles for us in that way, well, you think they're going to treat you guys any different? No. You're just another Beladi. That's who you are. Sorry. Don't go. Don't go until they go. Don't you think Leicester was like this before Bastavo came? Like, which should players? Listen, I haven't been looking at the commercial or the consumer activity in Cyprus, mate. You know, since he's come, I thought he was going to Americanize everything and make it all about the customer and that customer experience. It doesn't exist. It's terrible. Well, you think putting on a little event in Pizza Hut, meeting a couple players is going to be good? That's going to do you great? No, ain't got a fucking clue. Ain't got a fucking clue. Banning supporters because they have opinions. Get the fuck out of here, man. Δουλεύουν όπως θα δουλεύει η Ομόνοια παγιά πριν με dialogue. And they treated players how we used to treat players back in the day before they came. Well, yeah, I don't know. Whatever. Watch this space. We will be. Oh yeah, we'll probably do a watch along on Friday for the Cyprus game. Let's see how we get on there. Yeah, if you're new, anyone else got anything to say before I say goodnight to everybody and everything? Don't go until they go. Okay. Okay, if you're new to the channel, subscribe, like, and share across all your social media platforms. We appreciate all the help. Anything from Stefano or Pedro before I close? I hope. Well, I'm going to go online to renew my season ticket. I didn't hear that. I'm going to buy a privilege card. I'm going to buy the shirts. No problem, man. No problem. Yeah. All right. Good night, guys. Ciao. Thank you. See you, guys.